Umabhele aphekwa nelitye lenyangana laze lavuthwa ilitye lasala ibhele, kodwa ngumaphekwa netye kaloku izimzim laselenge siyanqula siyacamagusha. Siyabulisa kaloku ngawo lo mgqibelo, the 8th of August 2020. Siyabona nezi call front ingathi zigqithile abantu baseKapa basiphathela ingqele. Singenaphi thina? Singenaphi kwiingxaki zaseKapa kaloku bantu baseKapa? Sixoleleni. Zange sivote le DA. Andikho kuloo nto ke bantu abahle. Namhlanje asiphethanga nto ingako, asiphethanga nto ininzi ngaphandle kwengqokelela yemibuzo. Siphethe nje imibuzo namhlanje. Imibuzo abantu abayibuzileyo, wonke kumntu othe wabuza umbuzo wakhe. Siye sambuza ubana ungathanda naxa le mibuzo yakho sizayithatha sithi paha esidlangalaleni. Bala abanye bavuma, abanye athi omnye hayi tata uBhele khawugqithise lo mbuzo noba ninzi nabanengxaki enjengalena yam ababawelayo ukuba nabo baphendulwe. Sithathe loo mibuzo ke yabo bavumileyo abebebhalile kwezi kona kubhalwa kuzo kaloku. Nantsi ke imibuzo esiye sayithatha sayenza into, kodwa ke lena imibuzo I want to say it straight ukubana le siqala ngayo mihlanu esingazuyiphendula apha namhlanje siyigibisela apha esidlangalaleni etshatshalazini ukuthi nawe khawuyenza ibhola, khawukhabela abanye nawe bakhatywe bantu abahle ukwenze basibone uba le bhola ayizuphuma ntweni na. Ndifuna uqala ngayo ke loo mibuzo esiyigibisela apha kuni sithi khanihlamahlongwane phezulu, khanihlalutye uthi wena unempendulo, ukhomenta apha ezantsi uthi mna tata uBhele lowo mbuzo obungunamba bani ndiwubona mna uba bendinowuphendula ngolu hlobo. Nanku kumbuzo wokuqala kule mibuzo esithi makhe siyijongeni sileli qonga. Iyabuza umama uthi tata mna nditshatile apha kule ndawo ndihlala kuyo. Lo tata nditshate naye iminyaka esesiyitshatile iphayana ko-14, 15. Sinabantwana sebenoko beqavile abantwana bethu. Omnye samfumana phambi kokuba sitshate senolakhe usana. Utata lona ungumntu othwasisayo, uneminyaka utata ethwasisa. Utata ingxaki endinaye ngaye kubo bonke abantu abathwasisayo abangoomama, out of every 10 is-7 tata usuka phezu kwayo utata lona. Le ngxaki iba yinto ke ngoku eseyithethwa nalapha ebumelwaneni, abanye bamhleba, abanye balishiya liphehlo kuba kaloku utata lona ufuna ukubombatha. Akapheleli ke kuloo nto, abanye baboomama ngabantu abaziswe ngabayeni babo, ngoomama abangabafazi babantu. Ngoku le nto iyandihlupha tata kuba abanye abantu bathi nam ndikule nto yalo tata lapha bandibuza uba kutheni ndingamshiyi. Ndicela undicacisele ke tata uba yintoni endinoyenza umenza utata lona awuyeke lo mkhuba mbi kangaka awenzayo. Siphosile ke nantsi ibhola yokuqala, khaba ke mntana omhle. Ibhola yesibini, nanku usisi uyakhala uthi ndinengxaki yesilwane, kudala ndihamba akho nto ingazange yenziwa, ndisiwe kwiindawo ekusiwa abantu kuzo, ndisenzile izinto ezenziwayo. Lo tata undisebenzayo right now uthi xa le nto yakhe ndimane ndimfonela ndisithi tata siphinde sabuya esi silwane, andibize athi masenze lena, aphinde andibize. Into aye wayithetha kule nyanga iphelileyo uthi ukuze sisilwane sisuke kufuneka ndilale naye. Sincokole ke le nto emva kobana endicacisela uba likho elinye icebo ngaphandle uba ndilale naye, ndavuma. Ndamcela ke utata ukubana ukuba siyayenza le nto ndicela ukuba sisebenzise ikhondom uba kaloku mna nditshatile and le nto esisilwane indiphelisela ngomendo. Athi kum xa ndimbuza uba andikwazi uba ibe ngumyeni lo izawufakwa kuye le nto ufuna ukuyifaka wena kum ngoba ulale nam. Anqande athi kaloku umyeni lo ndinaye naye utyhefekile, nguye ongenaso isilwane utata lo, so nguye omakalale. Sayenza ke loo nto, siyenzela phaa kwakhe engekho unkosikazi wakhe, uye wamthuma etawuni uba ayomfakela imali. Emva kweeveki ezimbalwa tata, kuba le nto libale lide, emva kweveki le nto sayenzayo uphindile yabuya le nto esisilwane. Xa ndimfonela ke athi kum zange siyenze kakuhle kaloku ngela xesha sasisebenzise ikhondom, funeka siyenze le nto kungekho khondom. Abe sithi masilinde xa umyeni wam engekho ukwenzela uba sizoyenzela apha kwam endlini.
ndime naloo nto ke tata kuba kaloku nale sasiyenzile qalisa nditya kuba ngumyeni wam lo noba sineengxaki zethu andikwazi ubana ndingade ndimtshitele, kodwa isilwane ndiyafuna ukuba sona sisuke kum. Ndicela ubuza uba tata alikho na elinye icebo ngaphandle kokuba ndilale nalo tata ngaphandle kwekhondom. Nantso ke ibhola yesibini, khawukhabe mntanomhle. Nantsi ibhola yesithathu. Ndingumlandeli wezi vidiyo zakho tata apha kuYouTube. Umbuzo endinawo mna tata, ndinotata endinaye enditshate naye, sikhonza eZCC. Utata wam ungumprofeti, kwanguye nomfundisi ophethela abantu. Uyazithanda iilokhwe kodwa ke loo nto ayithi khona ingxaki apha endlini. Siyayenza yonke yabantu abatshatileyo apha endlini kwaye ke akukho nto andidela ngayo ngaphandle kokuba ethanda ezi lokhwe. Ndicela ubuza tata, ukuba ndingamfaka isibambelelo, ingaba xa emane ephetha ezi ndayela zasecaweni asizuphelana esi sibambelelo ndimfake sona? Eyesibini ke into endifuna uyiqonda tata, ingaba abaprofeti basenkonzweni abazundibonana ukubana ndisebenzise esi sibambelelo xa beprofeta? Nantso ke ibhola, khawukhabe ke mntanomhle, sizisa kuwe. Nantsi elandelayo tata, ubomi bam bume ngxi. Abantu endikhe ndaya kubo abahlolayo bathi ukufa kusendlini, bathi umhlolo ulapha endlini, bathi ndithakathwa ngumama. Nam ke tata andiyiphiki loo nto kuba ndiyayazi uba umama zange andithanda kwandisakhula. Bathi ke abantu xa bethetha umama ufuna ukusebenzisa mna kwezi zinto zakhe zasebuthakathini, kodwa izihlwele zakulo tata ziyala ngam. Ndicela ubuza tata, ikhona na into endinoyenza ukukhuseleka ndibe ndisahlala naye umama, kuba andikwazi ukuphuma ndiyozihlalela, andinamali, andiphangeli, andinakwamntu ebendinohlalisana naye, kuba kaloku le nto andifake yona indenza ndingathandwa nangabantu abangootata. Nantso ke enye ibhola, khawukhabe ke mntanomhle. Nantsi enye yeyokugqibela ke lena, ngunumber 5 wethu. Sithathe ibreak ye-seconds sizobuya ngalena yalapha ekhaya yanamhlanje. Tata uBhele, inkosikazi yam ithanda amadoda, ivuma ide ivume neetshomi ezi zam. Kudala ndisifaka isibambelelo, ndiyile kubantu ngabantu ndifake, kodwa ndibona ezi zibambelelo ingathi azisebenzi. Tata uBhele, ndicela ubuza ukubana ingaba ikhona na into endiyenza rongo, okanye le nkosikazi yam yenye yaba bantu ekuthiwa kuyo izibambelelo azisebenzi? Ukulandelisa ke lo mbuzo tata uBhele, ndicela ubuza ukuba ikhona na into yokubana kuthiwe abantu abathile kubo izibambelelo azisebenzi? Ndiyamthanda lo mfazi kwaye ndinayo nento erhanayo ukuba inoba wandidlisa, kuba uthi seyenzile le mikhuba xa ekhala ecela uxolo ndiyakhawuleza ukumxolela. Ndiyanoba lidliso tata noba luthando, ndicela uncedo, ndicebise ukuba ndingathini ukuze iphele le nto iqhubayo kweli khaya camagu. Ndicela ke sithatheni imizuzu ngoku usetyisayo, kujavele nale ngoma yam imnandi. Emva koko sizawubuya ke singene kulena yalapha ekhaya. Lena kaloku ibhola uzawuzikhabela yona, ukhabele nabanye, ukhatywe. Masinqule ke sicamagushe, ungabaleki imizuzu nje, siyabuya.